Halo guys, kembali lagi dengan saya. Kali ini kita akan makan urap-urap. Oke, sebelumnya jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, di sini kita makan urap-urap, tapi belum di urap-urap ya. Oke, sebelum melanjutkan kita makan, mari kita doa mulai. Oke, sebelum makan mari kita minum air putih karena air yang paling sehat.
karena